Tere kallid podcasti 442 kuulajad. Te kuulate siis Ivani ja Mariot 11. episoodi sellest kaunist podcastist. Meie selle taga on olnud episood külalisega, mis oli väga, väga vinge, väga edukas meie meelest. Meile meeldis, loodame, et peagi saame kedagi uut siia kutsuda. Ja täna räägime põhiliselt Eesti koondisest, aga enne Mario, räägi siis inimestel, mis sa tegid eelmine nädalavahetus ja miks sa ei näinud eriti Premium liiga mänge? Tere, tere, väga suur rõõm on olla siin jälle, aga jah, ma isegi ei mäleta, millal see võis viimata olla, kus ma mitte ühtegi mängu Premium liiga vorust ei näinud, aga see nüüd möödunud nädal täpselt nii oligi. Aga jah, mina olin neljapäev, olin Otepääl ja nautisin tipplaskesuotamist ja vaatasin, kuidas siis publikud... Sa käsid siis Otepääl, no seal päris Otepääl, mitte päeva sa käsid? Jah, neljapäevast siis pühapäev, nii et kõik päevad oli kohal ja nädalavahetus oli osa 6000 inimest, mis oli siis nagu COVID-piirangute maksimum. Laskesuotamine näitas Eesti jalgpallile, et ka COVID ajal on võimalik rahvast tuua ja rahvast pole ära unustanud, mida tippsport tähendab. Kuule, aga see on tegelikult, vaatasin võrreldi mingi laskesuusatamise numbreid ja Premium liiga numbritega. Tegelikult ma selles mõttes olen nende inimestega ühes paadis, kes ütlevad, et kuule, et tavaline liiga mäng ei võrdu ju tegelikult MK etapp. Aga ma arvan, et siin kohal peaks võrdlema Eesti koondisega, kes tegelikult ju alustabki märtsi lõpus oma seda, noh, selle aasta mänge. Et siis me saamegi näha, kes, kui paljud tulevad Küprost vaatama võrreldes sellega, kui paljud Otepääl käisid. Jaa, ma olen nõus sellega, et kindlasti see oli maailma nagu tippspordi sündmus, et kindlasti mingi osa tuli ainult vaatama tippstaare, aga nähes ja kuuldes, et seal isegi oli kohal Regina Oja isiklik fänklubi, lehvitati Eurovisiooni lippe, et seal oli väga palju inimesi, kes oli puhtalt Eesti sportlastele kaasa. Ma arvan, et Regina ajal oleks palju rohkem fänne, kui ta ei oleks ühe teise laskesuusatajaga koos, aga see selleks. Kusjuures tuli nii välja, et ma olin ka tööasjus nii-öelda ära Eestist, nädalavahetusel ma ka nagu eriti näinud. Noh, ma natuke ühe silmaga. Silmi ongi paar on. Ühe silmaga nägin natuke Kalevi Kuressaare mängu, aga noh, Männil on astus siis koos Ronaldo, Lewandowski ja Benzemaaga ühte klubisse järgmine nädal, et hätrik võimas esitus, midagi see öelda. Kõik, kes teda fantasisse võtsid, palju õnne teile, mina ei võtnud. Ma taast need, keda ma võtan, need ei skoori. Jah, mulle endal ka fantasisse algus pole väga palju juba olnud, et ei teagi, kas küsimus on treeneris või mängijates, et ma arvan, et valikud on head olnud, aga mängijad pole performinud, see on minu loogika hetkel. Ja see on see vaata, kui oled tähelepanu keskpunktis hakkad mõtted jagama, siis läheb alati pekki, et peab sale hoidma. Ei, juhu aega nii noor veel, et vaatame novembris või detsembris, et millal tipud loetud on. Sa oled see, kes tagaja rollis on, jah? Noh, nagu mõni peatreener ütleb, et tabelis ei tasu vahepeal vaadata, et hooaeg on pikk veel, et küll me jõuame näha. Kuule, aga rääkides fantasist, siis meie tribüünil on ju oma liiga ja seal on ühel inimesel lausa üle 200 punkti ja Rando Kikas nii hoida ja tublina. Et nagu me ütlesime enne, et kindlasti tulevad mingid auhinnad ka, ma ei tea, kas top kolmele või noh, võitele kindlasti pidagi, et me veel hooaeg on noor, me veel vaatame, mis me kingime, kindlasti tribüüni võitele tuleb midagi, ma luban seda. Ja siis väike meeldetulatus ka, et eelmise episoodis me ju loosisime Karl Mööli särki. Endiselt saab veel osaleda. Selgitame välja võitja 25. märtsil, et saate teada, et hoidke silma peal meie episoodidele. Aga kuule, enne kui me alustame Eesti koondisest, ma tahaks ikkagi paar teemat niimoodi puudutada sellest, mis vahepeal Eestis toimus on ju, et Mööli episoodis me väga ei rääkinud asjadest, kuna me oleme siin kahekesi. Mis on need asjad, mis sulle siis silma jäid viimast nädalast Eesti jalgpallis? No enne Premium liiga voor oli karikavõistused, kus ma käisin küll ühte mänguga vaatamas. Kas sa käisid Trans Tammeka, ma loodan? Jah, ma tahtsin sellest alustada, et noh, ütleme, kui me jätame isegi selle kõrvale, et üks meeskond või siis mõlemad meeskonnad, kes unistavad veel euromängudest, pead mängima selle mängu Tallinnas, 21 pealtvaata ees. Ja kumbki neist ei ole Tallinna viskond. Jah, et jumal tänatud, et oli õnneks Narvast oli vähemalt 5 pealine seltskond umbes tulnud. Et noh, ma tahaks küll küsida, et kellele me seda teeme. Tore on näha, et vähemalt, et selle nii-öelda staadioni kõrval mõnekümne meetri kaugusel on jalgpallidu kontor. Ma ei tea, palju jalgpallidu kontoris inimesi töötab, aga ma pakun umbes 70 inimest. Kui jalgpallidu enda töötajad ka ei juhitu sellest mängust, et minna vaatama, no, siis kellele, noh, ausalt kellele. Taastat öeldakse, et ma mängin ise endale, aga siin nagu ei mängita isegi ise endale, mulle tundub. Ei, noh, see on, kuulge, see on jabur. Mul pole lihtsalt sõnu.
see karika veerandfinaalid topitakse jõuga lihtsalt märtsi algusesse, mille jaoks? Ma saan aru, et seal on kindlasti mingid ülikavalad argumendid, milleks seda vaja teha on, aga te ei veena mind mitte kuidagi ümber. Ma ei tea, vanasti mängiti aprilli alguses vist veerandfinaale. Ma ei tea, miks see halb on. Ja võib olla, kui seal koormus võib tõustu, mis iganes, ma ei tea, mängik ümber. Tead, kui te nii väga tahate märtsi algus alustada, mille vastu ma olen ka endiselt ja jälle keegi ei veena mind ümber, siis pange parem siis juba premium liiga voore sinna ausalt. No ausalt, ärge pange seda. No need karikamängud on nagu vähe veits tähtsamad kui see liiga seal. No täpselt, see ongi naljakas, et kui me oleme enne nagu jaranud sellest, et suve parimal ajal on karika esimene voor, mis on nagu ülitähtis, siis see tegelik faas, karika veerandfinaal, mis peaks olema oluline, on sel hetkel, kus räägin neli mängu, kõik on ühel statajal. No see on lihtsalt häbi. Eelmine aasta oli ka juba põhimõtteliselt samamoodi. Ja see oli hallis olid, No täiesti absurdne. Jõuame järgmisse päeva. Esiteks, kell viis tuleb mängida mängu. Tööpäeval. Seda ma käisingi vaatamas. Oli küll mõte, et ma vaatan kahte mängu, et hiljem oli veel Flora Levadia. Ütleme niimoodi, et seekord panin küll enda arust väga suurelt riidesse. No ei suutnud. Ei suutnud. No teine poolega oli raske. Ja see teine mäng ongi, kuhu ma tahan jõuda. 30 aastat oleme asiseseisvalt jalgpalli arendanud. Ja Eesti suurim mäng. 220 mõni inimene peale. Ma ei tea, palju selle 30 aasta jooksul on Florast käinud läbi noori, jalgpallureid, nende lapsevanemaid, sõpru. See kogukond on kindlasti viiekohaline arv. Ja sul on 228 inimest, on Eesti suurjat mängu vaatamas. No, sõbrad, kui see pole äratuskell ja silmi lahti ei tee, siis ma ei tea. Ma tahaksin veel üht pointi puudutada siin. Mis minutil Paide kindlustas endale võidu? Mis minutil sai selgeks, et see ei lähe lisaajale? No viimasel minutil. 89. minutil. Mis siis oleks juhtunud, kui see oleks lisaajale läinud? No siis Flora ja Levadia teevad sooja tänava peale ilmselt. Täpselt. Normaalse mängu juures ei ole nüüd see, et võistkond saad sooja teha, mis on ka oluline. Ma eeldaks, et on mingid tööfännidega, mingid asjad, diktor ütleb midagi. See kõik jääb tegemata. Tõenäoliselt oleks mäng ka edasi lükatud, sest et väga tõenäoline, kui mäng läheb lisaajale, siis läheb penaltitele ja siis ta lõpebki mingi 20 minutit enne uue mängu ava seda, siis nad peavad ju ära minema sealt väljakult ja nii edasi. See on nagu mingi lasteturniir, kui lasteturniirjal oli meil rohkem aega planeeritud mängude vahel. See on nagu nii jabur, kes selle peal üldse tuleb. No see ongi mängimise pärast, et väga raskem positiivist sõna öelda. Nii palju ma ütleks selle Flora Levadia kohta, et tegelikult oli väga hea mäng, et kahju ongi nendest kogukonna juhtidest, nende klubide enda fännidest ja jalgpalluritest, et määrivad palju enamalt. Ja mis ma tahaks veel lisada siia, et okei, no järgmine nädal on ju, praegu nädal, millel me salvestame seda episoodi, on ju vaba. No kui sa näed, et on siuke sunnitud käik, et neli viskonda peavad mängima sama staadion või tegelikult äkki Narva oleks võinud ikkagi kuskil, ma ei tea, kas Kohtlere, kuigi selleni me ei veel jõuame selle Kohtlere staadioni. Aga teeks siis nii, et kaks mängu on ühel perioodil või ühel nädalal ja kaks mängu on järgmisel. Tehke midagi, olge paindlikumad lõpude lõpuks selle kalendriga, kas teil on pähe rajutud need asjad lihtsalt või? No täpselt, nagu meistel liiga vaata, on ka jaotanud need mängud kahe nädala peale ära, et väga mõistlik, et see on hea idee. Et loodetavasti, kui keegi kuulab, siis vähemalt järgmine aasta kuigi märtsi alguses nädala sees karikad, no ei ole võimalik, et see on hea idee. Lausud, ma olen lihtsalt pettunud ja ma ei saa. Ja järgmine asi, mis haakub jälle selle sama kalendri asjaga, on see Nõmme Unitedi video, vaata, mis ringles siin, kuidas ja me enda Telegrami kanalis ka jagasime seda, kuidas noored jalgpallurid, Allianz versus Nõmme United mängisid, mõlemad kukkusid, seal ei olnud jalgpall, see ei olnud mitte mingil juhul jalgpall, mitte ühestki otsast, seda mängu ei oleks tohtinud, ei alustada, ma ei tea, ei jätkata, ei lõpetada, sest esimene kukkumine seal videos oli 4. minutil. Kas sa ei saa aru, et see on veits liiga libe või kuidas sa kirjutad protokolli, et välja kunstmuru heas seisukorras? Ma ei tea, kas see inspektor saab vastu pead. Ma tahaks näha, päriselt ma tahaks teada, kuidas see asi lahendab. Palun avalikustada meile, mis hinde saab nüüd see inspektor, kohtunik või mis iganes. See on lihtsalt igasuguse loogika vastane. Okei, meil vedas, et keegi seal võib olla tõsist vigastust ei saanud. Me jõuame lihtsalt lõpuks selleni, et mingi noor talent lõhub ennast ära sellega ja mis me nüüd vaatame, oi, mis nüüd saab?
Täpselt, see jõudsid ka õige punktine, et see pole ju mingi õlleliiga, kes seal mängis, on ja tiga aega parajaks. Me rõhutame, et meil on kolm tipp liigat, aga äkki käituks ka siis vastavalt. Ja seal mängisidki ju tegelikult ju väga andekad Eesti noored, et vabalt oleks võinud seal nendest tingimustest mõne noormängi hooaeg vahel jääda. Seal on mitmed U17 koondused, kes mängivad kohe meil seda eliitringi. Et noh, kas nendest tingimustes on siis mingi valmistumine, arenemine, noh? See on ju naline, see on naline. Ei, absoluutselt, ma lihtsalt võibolla kuulajad tunnetavad mu isegi nördimustega viha mu sõnades. See on lihtsalt on nii, ma ei suuda, see juhtus millal, ma sain sellest teada paar päeva tagasi, ikka ma ei suuda sellest üle olla. Ja, aga okei, okay, no nüüd siuke showd nagu toomäng, ma pole nagu varem väga näinudki, aga see, et täiesti usjutamine on, see ei ole midagi esimest korda, iga aasta. Aasta lõpus või aasta alguses nii tuleb? Mul töö ülesanendest tulenevalt väga palju vaatan ka esiliiga peed. See, et mängijad ei püsi püsti, noh, minu on selle karjun selles mõttes. Lihtsalt jah, see oli nüüd natuke veel pandi vinti juurde, aga täiesti, see on Eesti jalgpalli klassika, noh, keegi midagi ette ei võta. Ja see on täpselt, kuni esimese korrani, kuni midagi päriselt juhtub, kuni keegi, ma ei tea, no ma loodan, et midagi juhtu, aga äratuskeel, ärkame üles, mõtleme nüüd professionaalsemalt. No. Meil ei ole vaja 0-4 ära mängida, meil on kindlasti eriti esiliiga, ma arvan, klubidel on aega veel, ma ei tea, uuesti mängida suvel, nemad ei osale eurokarikate mängudes. Jah. Aga ma ei tea, ma üritan ka nüüd natuke ingata sisse välja, äkki saab sellest pingest maha. Jah, võib olla, aga sellised siis, see ongi see, no aga see on aus, see on täpselt see, mis meil jäi eelmest nädalast silma ja me oleme ka positiivsed asju jagand, aga seekord me oleme äärmest negatiivsed ja ma usun, et me oleme asjaga, kui keegi tõesti vastupidest arvab, siis ma ei tea, kommentaarid on selleks, et meid siis nahutada. Aga räägime siis võibolla natuke helgemast, ma loodame vähemalt, et helgemast teemast Eesti koondis. On tagasi. Eesti koondis saab kokku pärast seda nädalavahetust. Koosseis avalikustati siis teisipäeval ilusa pressikonverentsiga. Toomas Häberli vastas teatud küsimustele, esitas koosseisu vastas teatud isikute suhtes kõik väga aus ja professionaalne. Meil ootab ees siis kaks mängu Küprusega. Mängud on tegelikult suht tähtsad, sest et kui me kaotame, siis me langeme mudaliigasse. Rahvuste liigas, okei, okay, seal võib olla muidugi veel see päästrõngas, et vaata Venema ja Ukraina, noh, kuidas seal läheb, kui Venema ja või Valgevene ka, vaata. Jah, Valgevene. Et seal, no Ukraina lihtsalt ei saa mängida võibolla, oleneb sellest, et aga ikkagi, faktiliselt on see, kui me kaotame selle kahe mängu kokkuvõttes Küprusele, me langeme D-divisiooni, milles on peale Läti veel fantastilised riigid nagu San Marino, Malta ja nii edasi ja San Marino, Malta ootaksid siis meid alagrupis. Et mis mõtted sind valdavad? No ideoloogiliselt muidugi üli tähtsad mängud, et ma arvan, et need on need mängud, mis kirjeldavadki Eesti jalgpalli aastal 2022 kõige enam. Aga kui sa jõudsid juba sinna pressikonverentsiini ja koostuse avalikustamiseni, siis see ongi see koht, kus võiks nagu jalgpalliliitu tegelikult kiita küll, et meil vähemalt see nii-öelda väljaspool väljakud käib väga professionaalselt, et väga tore pressi jääda kohe ametlik ilus pressikonverents. Samal ajal kui Küprosel meil lindistamise hetkel pole mitte mingit infot, ei tea, seal kodulehel on üldse mingi, ma ei tea, eelmise aasta uudised enam vähem, et noh, täiesti amatöörlik võrreldes Eesti omaga, et siin on vähemalt jah, meil kiitust värv. Absoluutselt, see Küprose koondis on ka täielik kolhoos selles mõttes, et infot ei ole. No muidugi ma saaks teada, kui ma googeldaks, aga vabandega väga me ei viitsi googeldada, kes praegu on Küprose meestest vigased, kes on üliheas vormis, kes mitte. Minul info on olemas. No Marjal on info olemas muidugi, aga selleks, et seda teada saada, sa pead hullult nagu googeldama. Et vähemalt Eesti jalgpalliliidul nii palju on noh, kodulehel infot, et sa saad seda teada kõikide legionäride kohta, sa saad kohe nimekirja. Ühe asja ma üks juures leidsin, aga see ei olnud Küprose liidu lehekülg, see oli mingi suvaline ajaleht, kus oli ikkagi nagu Küprose koondise ajakava 5 päevaks ära planeeritud. Ainus, mida ei ole mängijaid veel, et seda me ei tea. Aga vaataks korra äkki kiirelt üle Küprose, et mis tiimega tegev on, sa ütlesid, et sul on mingi info olemas, et kes seal põhivennad on siis? Jaa, no selles mõttes tegelikult ju Eesti jalgpallisõbra jaoks Küprose mängijad, ma arvan, liiga palju ütle. Aga kui vaadata nagu mingid võitmemängijaid, siis tegelikult korralikus klubises mängitakse, et kui nagu korraks nagu võrrelda võib-olla Eestiga veel, et ma arvan, see isik koosseis Eestil nagu klubilise staatuse mõttes ja
ja nii-öelda, mis teoreetiline mängijate individuaalne tase võiks olla. Ma arvan, et väga palju Euroopas neid riike ei ole tegelikult, mis meist nii-öelda paperil nagu kehvemad välja näevad. Et noh, meie tugevus tegelikult peabki olema lihtsalt meeskondlik tegevus. Et noh, see on reaalsus. No tegelikult koondised, tihti peale need koondised turniirid, et seal see klubiline koostus nii väga ei mängigi. Ei määragi. Et, no kuidas on see kokkumäng, kuidas see on ühishingamine. Mentaalne seisund, see on hästi tähtis. Mis, noh, kui hiljem jõuame sinna, mis küppese tundub hetkel nagu väga halb olevad ja Eestil noh, on tõusuteel. Tõusuteel, jah. Aga jah, et noh, näiteks tundub, et Eesti jaoks positiivne uudis on see, et küppase põhikeskaitsja Transfermarketi hinnangul kõige väärtuslikum mängija, kelle turuväärtus kus juures on lausa 3 miljonit. Võib võrduseks tuua, et Eestis näiteks ei ole mitte ühtegi mängijat, kes Transfermarketi hinnangul on väärt miljon venam. Et tema mängib Standard Liegis, Konstantinos Laifis on ta nimi ja tema peaks hetkel on vigastatud, et tundub, et tema Eestisse tulemus ei ole, et see oleks muidugi noh, meie jaoks väga hea uudis. Ja Henri Anierile ja teiste ründajatele jäävad. Nii, aga erinevalt siis Eesti ründajates, kes nagu viimasel ajal väga väravaid ei löö, siis küplasel on selline mees nagu Pierros Sotriu. Karol Metsale peaks tegemist olema väga tuttava mängiga. Ludo Koretsis mängib hetkel tulemas Bulgaaria meistriks ja löönud 18 mängu lausa 16 väravat. Bulgaaria liigas, mõtled, jah? Bulgaaria liigas. Mm. Mis on ikkagi, noh, ütleme niimoodi, et kui mõni Eesti ründaja sellises liigas läks kunagi sellise arvu väravaid, noh, siis me nimetaks ta ilmselt Eesti aasta mängijaks, noh, kindlasti, mitte aasta mängijaks, vaid lausa kümnendi mängijaks ilmselt. No, kuule, mind Sappinen sai Premium liiga väravate arvalt, nii et kõik on ja, aus. Et, noh, see on väga, väga tugev näitaja. No, plus tal on koondisest suht palju mänge juba, no, okei, tegelikult on suht vanaga 29 on, aga koondisest 51 mängu ja 11 väravat, olgem ausalt, et ta põhimõtteliselt ongi ainus, kes, no temalt on oodata, ütleme nii väravaid. Ja no siis veel võib-olla tasuks välja tuua, et on neil mees ka Serie A-sna. Juventusest lainul olev Grigoris Kastanos, et Salernitanas mängib hetkel, noh küll Serie A täiesti lõpus on, aga siiski 18 mängu see aasta, et noh, meil Serie A mehi ei ole praegu. Kuule, kui meil Klaavan seal mängis, siis me nimetasime teda tippmängijaks, et siin on tõesti Salernitana mängija. Ta on kõigest 24-aastane muide ja tal on juba 43 koondise mängu. Nii et ma arvan, et see on siuke veits nagu käit, vaata, et meil on ka käit noor ja on palju mänge juba. Jah, ja võib-olla veel natuke võrdlus nagu Eestiga, et siis just sellel talvel üks vasakäär Marinos Jones, 20-aastane, läks küppuse liigast 1,3 milliga MLS-i. Et kui meil Sorga läks 500 000 läks. Ametlikele andmetel läks jah, 0,5 miljoni eest, siis näeme ka natuke, et kuidas hinnatakse Küprose liiga taset ja Eesti liiga taset, et noh, see midagi natuke näitab meile. Üks juures sama noorelt läks ka nagu Sorga jah, jah, oligi jah, 20 ma arvan. Aga tead, mis ma arvan, et laias laastus neid, või noh, neid koondise Eestit ja Küprost võikski umbes sama väärseteks nagu nimetada, jah. Ilmselt on Küprosel praegu natuke raskemad ajad, Eestil natuke paremad, aga laias laastus suht võrdselt koondised ja meie nagu eelnev ajalugu, mis oli tegelikult noh, väga pikk, aga mulle meenuvad kohe need valikmängud, kus me olime Küprosega samas alagruppis ja siis seal oli ka 1-0 võit, mis oli mingi viimase minuti värav käidilt ja 0-0 viik võõrsil, et selles mõttes on täpselt, midagi sellist ma isegi ootaks vist. See käidi 1-0 võit, see oli minu ainuke mäng, kus ma olen vaadanud siis launchis Alekokreenal, sain süüa ja juua ja pakkuge 3 korda mille eest, loomulikult fantasy tulemuste eest. Yes. Yes. Aga tead, Küprosest veel nii palju, et aasta 2021 tulemused äkki vaataks korra üle, et kokku on mängisid siin noh, üle 10 mängu ja no, umbes 12 mängu ja 12 mängust on ainult 2 mängu end viiki, millest üks on kodus Malta ja kodus Slovakia ja võit Sloveenia üle on ka siis ja üle on kõik kaotsud. Ja lihtsalt, et anda konteksti, nad olid alagrupis koos Venema, Slovakia, Horvaatia, Küpros mitte, koos Maltaga ja Sloveenia oli ka, nii et selline alagrupp oli. No jah, väga õnnetu näeb see välja, et ma arvan, et kui käebusriigid kõrval jätta, siis võib-olla Läti rahvuskoondisel on sama negatiivne saldo. Ei, Läti on tõusu teel ära, nüüd räägid, et on lätsed nuhked praegu. No ma jah, natuke võib-olla maha jäänud infoga, aga ei, see on siuke saldo, et kus noh, ma kindlasti tahan nagu edasipääsu, et kõik alla selle, et edasipääsu vaid siis püsimeemist, et kõik alla selle oleks nagu väga suur pettumus. No märgid viitavad vähemalt selle Küprose koondise hetkeseisu põhjal, et me oleme
favoriid, et mis ei ole tihti, mis ei juhtu tihti, kui Eesti koondis on mingites asjades nagu favoriid, mis paneb natuke muretsema teine kord on ju, aga minu mõelest Häberli puhul hea märk on see, et vaata, kui me olime Valgevene vastu favoriid, siis võeti see kohustuslik võit ikkagi ära. Ja ma natuke võrdleks neid mänge ka siin kohal. Minu mõelest see oli hea märk, ma usun selles, et mul üldse nagu, mul meeldis, mis tööd Häberli ühe aastaga on ära teinud. Mul meeldis, kus võiskad mängis, mul meeldis häälestatus. Ilmselgelt ta leidis mingid seal vaata niidi otsad, kuidas neid erinevaid nagu koosseisu kihte ühendada nii-öelda oma vahel on. Ja. Et mul selles mõttes on usk on, aga ikkagi tasuks olla ettevaatlik. Ja noh, kui Toomas kuulub meid, siis ma usun, et ta paneb kõrva taha nii mõndagi. No selles ma ei kahtlegi, et Toomas meid ei kuula, aga äkki mõni jälpliidu töötaja annab info edasi talle. Ja võib olla. Okei, nii palju siis Küpruse koondisest rohkem, ega ma rohkem ei tea ja ei arvan, et ei olegi mõtet analüüsi teha. Eesti koondisel on endal analüütikud, kes analüüsivad selle väga palju paremini. Ma pakuks välja, et võiks valitud koosseisu juurde edasi minna ja ma küsiks... Oota, korra äkki nagu arutame seda, et kas midagi on sinu jaoks nagu üllatavad ka Eesti koondises või kuidas sul see valik tundub, et tavaliselt on nagu... Meil tuleb koondise valik, tuleb ära, see hakkab alati kommentaariumites ja foorumites hakkab mõla pihta, et... Ja tribüüni telegrami kanalis. Et miks on see mängija sees ja miks toda mängijat ei ole. Aga mulle endale tundub, et ma ei tea, kas ma sellest nii-öelda valikut mäletangi, kus nagu mitte midagi ei ole, aga nagu kobiseda või... Ei, ma mäletan see valikust, et ma sirvisin selle läbi ja siis ma olin nagu, näh, loogiline ju. Ma ei tea, esimene mõte oli, et esiteks väga turvaline valik, sest siin on väga palju mängijat, keda Häberli usaldab juba ja teiseks need on nagu loogilised valikud arvestades praegust tendentsi ja nii edasi. Ja ma võin teatud asjade suhtes nii-öelda vinguda veidi ja ma teen seda kindlasti ja ma põhjendan seda. Aga üleüldselt ma nagu saan aru, mille põhjal peatreener oma valiku tegi. Ja tegelikult muidugi on selles mõttes naljakas, et me räägime kõikidest nagu loogilistest valikutest, kui Ranna Klaavan on sees, keda mitu aastat pole näinud. Et see on muidugi selles mõttes, et No see oli suur uudis, selle ümber tehti ka, kõik need artiklid olid ju Ragnar Klavaning sees ja ega meie episoodi pealkiri on ka ju seoses Ragnar Klavaning, kas seda sellest ei saa mööda vaadata, et Ragnar koondis on. Et see on üli äge. Kuule, aga mul oleks üks küsimus sulle ka, et ma enne natuke rääksin Küprose mängijate transfermarketi väärtustest. Oskad sa pakkuda, et kes võiks olla Eesti mängija, kelle transfermarketi väärtus on kõige kõrgem, kes ei ole vigastatud ja kes hetkel sinna valikusse ei kuulu? On sul mingi tead mõtet? See on väga hea küsimus. Nendest, kes ei kuulu või? Ja kes ei kuulu ja kes pole ka parasjaga vigastatud. Et... See peaks olema keegi Levadiast äkki. Nõmme Kaljust on see mängija. Nii, Kaspar Paur. Ei ole Kaspar. Meerits või? Ei ole ka Meerits. No issand. Tahad ühe variandi veel pakkuda? Ei taha. Ma ütlen, et Igor Subotin ka ei ole, aga Pavel Marin on... Okei. Okay. Eks siis ekskoondislane. What fun fact podcasti 442. Okei, okay, aga väike kokkuvõte selles, et meil on siis peamiselt Premium Liiga mängijad, mis mulle nagu selles mõttes ei meeldi, aga see pole peatreeneri süü. Ma loodan, et see tendents hakkab aja jooksul muutuma. Vähemalt praegu selle talve üleminekut osas oli hea. Lihtsalt kurb, et noh, Märten Kuus sai vigastada, on ju. Karl Jakob Hein sai vigastada. Kes meil veel sai vigastada? Keegi sai veel vist? Taio Tõniste on ka puudu veel. No, Taio Tõniste ei ole eriti võõr mängija kahjuks. Ma natuke olin siin oma mõtetes. Ma rääksin ikkagi võõrleegel, et seda okei. No Taio Tõniste oli ka kunagi hea võõrleegener nii-öelda, aga... Aga lihtsalt kuhu ma tahan jõuda on see, et välismängijad on meil... Kevin Rääbis on võib-olla vigastatud välismängijatestes. Ei, jätame selle sinna paika. 9 mängijat väljaspool Premium Liigat, mis ma loodan, et kuskil 3-4 aasta pärast üks olendeks 18 või 19 või 20, miks mitte. Ja siis 11 mängijat on Florast. Eks siis Florast on rohkem kui välismängijaid. 4 tükki on Levadiast. Ja tegelikult on huvitav, kus juures kui vaatad, kui sa ütled, et 11 mängijat on Florast, siis väravahti me see kord ei näe ja tipuründijad ka ei näe. Et Irvammastel ka selles mõttes pole midagi nagu konti, et ei ole ei Grünvaldi ega Koskorit. No sell... kuule, no kui need kaks venda oleks seal koondis nüüd, siis ma räägiks täiesti teises toonis selle episoodi olema aust. Jaa, ei see on tõsi. Aga samas kui me vaatame, et ikkagi üksist mängit on, see tähendab seda, et seal kui pole ründijad ja väravahti, siis peavad olema mingid nii-öelda alkoosid või siis
väljaku mängijatest varumängijad seal, et mis on ka siis mõttes võib-olla. Jah, Poom, Soomets, Vassiljev, Miller on ju. Kõik nad ju neljakes ei mahu. Kõik ei mahu on ju väljakule. Et, isegi Flores. Ja kaitsjatest vist ka või? Ei, kaitsjad on neli. Ei, kaitsjad on kõik okei. Okay. Jah, noh, nagu ma ütlesin, et Levadest on siin mängijad, Tamekast on üks mängija ja Paidest kaks mängijad. Kahjuks Nõmme Kalju ei ole esindatud. Nõmme Kalju on küll liidegrupis hetkel, aga tundub, et ei ole vist piisavalt. No, Pavel Maaren ei ole piisavalt, hea. Et mis ma tahtsin, ma enne ütlesin, et tahaks vinguda ja nii on ju. Et kui ma nüüd tegelikult vaatan seda, et kuidas välismängijad on esinenud, siis näiteks esimene nimi, mis mulle silma torkab, on Erik Sorga. Mida täpsemalt on Erik Sorga teinud viimased, ma ei tea, 4 kuud, et ta nagu näiteks saab koondisesse? Lõi värava. Tublis. Kui tõtt, et Rootsi, ma ei tea, mis Rootsi karika tuubel turniir või mis iganes see on seal, see on ilmselt kõva võistlus. Jah, no ütleme, see on ilmselt nagu selline valik, mis on kõige rohkem nagu vana rasa peal tehtud. Et... Jah, ma saan, jällegi ma täpsustan, ma saan aru, miks ta seda tegi, sest ta usaldab mängijat on ju ja no, ilmselt ta ikkagi Erik teeb trenni seal, et ta on nagu selles mõttes vormis, aga nagu kui nagu nii jätkub, näiteks. Ja suvel Eerik on uuesti koondises ja kui ta see aken näiteks ei näita midagi erilist, siis mul tekivad juba küsimused, et kas me peame kogu aeg nagu vana rasva pealt mängijad sinna tassima. Ja vahe disclaimer ka, tuleviku episoodiks ka, minu arust pead koondises alati mängima need mängijad, kes on parasjagu kõige tugevamad ja see on treeneri töö neid kokku panna. Jah, treeneril võivad seal 50-50 olukordades, ta võib ühe valida, sest tal on, ma ei tea, mentaalselt kergem sellega töötada või ta sobib kuidagi paremini, aga laias laastus sa ei saa ignoreerida, et mingi vend on aasta aega pingis ja sa kutsud teda vana rasvadalt. Jah, sellega ma olen tegelikult nõus muidugi, aga tore oli nagu näha seda, et... Muidugi Kreida pole ka teab, mis... No tema on noh, klubita hetkel on, et küll mitte temast olematel põhjustel, aga tore oli näha seda, et Äberli on käinud ka meie välismängijaid nüüd vaatamas klubides koha peal treeneritega rääkimas, spordirektoritega rääkimas. Aga üks asi, mis mul jäi kohe kõrva sealt, et Itaalia selle käinud. Et mina tahaks küll nagu rohkem seda, et peateener meil nüüd akadeemates mängivaid mängijad oleks nagu radaril. Et, Jürgen... Kõik ta hoiabki, aga lihtsalt tegei kohal. No kuidas hoiad? No selles mõttes nendest nagu nii palju telepilti ja värki ei ole, vaata. Et sul on ikkagi, no osades mängusest on küll, aga täpselt saada aru, mis tasel see on, vaata. Et meil varasemalt me tegelikult ju teame, et meil on tulnud käit, on tulnud akadeemia pealt, meil on heid ojama on tulnud akadeemia pealt koondises, isegi liivak vist äkki tuli. Pas kotsi käib koondises meil kust. Et me tegelikult ju teame, et see on tase, mis on Eesti koondise jaoks olnud piisav nendes akadeemiates. Kas ka nendes akadeemiates, kus praegu näiteks meil Itaalias on mängivad, et ma ei vihjan, kelle ma vihjan. Et okei, Oliver Jürgensi puhul me jätkuvalt tegelikult ei ole 100% kindlad. Kas ta tahab koondisse tulla või ta ei taha koondisse tulla? Kõik see on nagu kõige hullem vandena üldse Eesti jalgpallis ja, Oliver ja. Jürgens. Nagu just kui nii selge olukord, ta kõik ei saa. Aga näiteks arvestas tema taset, siis see tase, kus ta mängib Inter U19, lööb väravaid seal nüüd pärast seda, kui me kritiseerisime, et ei lööb väravaid, on täiesti kindlalt võrreldav Eesti kõrliiga esimese poolega. Ehk siis, kui me vaatame, et Erik Sorga neljanda ründajana võib olla hetkel koondises, ilmselt väljakul ta ei panda. Siis see võiks olla, ma saan aru, et on tähtis mängi, et sa ei taha võib-olla mingit rütmi muutusi tuua. Aga kas siis vähemalt järgmises aknas ma näeks küll, et kohta, kus sellise tasemega on see Jürgens või on see mõni teine noor, näiteks Rocco Robert Shane võib olla teine meide keskpoolikus, kus tahaks, et neid kaasataks nagu rohkem meeskonda. Sorgat kutsuti koondisesse, kui ta mängis Hollandi esiliigas ja vahepeal ta isegi mängid, ta mängis seal ka tuublis. Ta on üldse mingi tuubli vend viimasel ajal. Ja Shane mängis pidevalt esiliigas, Hollandi esiliigas, mängis piisavalt hästi, et mahtuda isegi Utrechti koosseisu mänguks PSV-ga. Tõsi, ta ei käinud väljakul, aga ma arvan, et Utrechtis ei ole seal enesetapu treenerid, et nad niisama kedagi sinna pingile panevad. On ju. Et siis mingi usaldus mängija vast on ju. Et kui keegi seal keskpoolikul saaks vigastada, siis ma arvan, et Rocco Robert oleks mängu saanud. Miks näiteks teda ei võiks proovida? No, vaata, meil U21 agen vist tuleb ka, et ju tema on siis seal. Et, ja võibolla aga teist küllest Jürgens peaks ka siis sinna sattuma? No, mitte ametlikud andmed ütlevad, et Jürgens sellise U21 viitsi mängida, kus palli ei anta. Okei, päris nii muidugi ei ole, ma siin natuke panen ise juurde, aga... Fake news selle viitub. Jah, tribüüni fake news. Aga jah, ma ei tea.
kus me nüüd jäime? Ei, me jäime sinna lihtsalt, et ma peatun konkreetsetel mängijatel ja ma päris täpselt ei saagi aru, kas neid tegelikult äkki olekski pidanud kutsuma või teine näide on muidugi Maxim Paskoči, kes mulle tundub, et oli vigane vahepeal pikalt. Okei, nüüd ta on terve ja ta on muidugi enda taset nagu näidanud koondis, aga teisest küljest, kui sa ikka 2 kuud pole mänginud ja siis oled siin ühes mängus väljakul läinud, kus su Wisconsin saab 7-1 tappa ja no sina kui keskaitsja võibolla ei näita siis, no ma arvan, et keskaitsja on raske ennast hästi näidata, kui sa 7-1 su Wisconsin kaotub. Et siin on nagu veel selliseid kahtlase väärtusega näiteid minu mõelest. Jah, aga võtta, ma ei teagi, keda Paskoči asemel üldse oleks võinud veel kutsuda võibolla. Meil ongi võibolla mingi Rasmus Peetson enne, kes pigem minu isikul arvamusel ei ole nagu rahvuskoondist asemel keskaitsja vähemalt. Mm. No selles mõttes ma saan jällegi aru, miks Paskoči kutsuti, võtta Häberli mängib kolmega taga ja Paskoči lihtsalt sobib sinna no, nii hästi. Jah, aga hetkel ma selles aknas näen pigem Paskočit nii või näe varumängijana sõltumata, mis vormis ta hetkel on. Ta vist oli pikalt COVID-is olnud, et sellest tulenevalt oli raske põdemine äkki. No jah, okei. Okay. Aga üldiselt lihtsalt jah, saab norida üksik mängijatega, aga ma saan valikust aru ja tegelikult väga kritiseerida ei ole. Küll aga, kui midagi juhtub, kui ta kaotus tuleb, ma ei usu ikkagi, et ma mängijate valikut kritiseerin, siis see jääb siis nii. Siis ma saame küsida, kus oli Brent Lepistu ja Frank Liivak. Aga tõesti, kuhu Frank Liivak ei? Miks Frank ei enam ei kutsuta? Ta oli ju, ta näitas ju... Tõestas ennast ära, jah? No vaata, selles mõttes, kui nüüd irooniaks jätta, siis ega tal selles wingbackide süsteemis väga palju kohta ei olegi. Kuigi, tõsi, ka nii mõnelgi teisel mängel siin väga hea... Kuule, meil on Sander Puri koondises, vabandust. No, Sander Purist ongi tehtud nüüd ehtne wingback koondiseks. Vahet pole, et ta klubis mängib üldse keskpoolkaitses või kus iganes ta parasega mängib, aga... Ja see oli ikka nii naljakas, kui ta vaata, Walesi vastu, siis oli see Tartu Tamekest, ta oli Legionis, see Legioni mängija versus mingi Real Madridi mängija, suuke duell oli seal äärel, see oli hea. Teine kord näeb üldse kalamees ja versus Barcelona duell, et no, see ongi jalgpalli rahvuskoondiste võlu ja valu. Kuule, aga räägiks äkki positiivsetest näidetest välismängijate puhul. Matjas Käit, sest uskumatu see, mis mees teeb üldse praegu. No super. Ma ei taha ära sõnuda, ma loodan, vaata noh, tal on ikka olnud see elus probleem vigastus, aga praegu ma arvan, et on eluvormis. Rumeenia liiga ei ole selles mõttes külaliiga, sa pead ikkagi jätta performi bassistid, no lisaks selle, et ta mängib hästi, ta veel annab sööd, tuleb ära, et mida teha noh? No minu jaoks oli teada, et see on aja küsimus, kui käit vaid terve püsib, no et seal taset ju tegelikult me koondises oleme näinud aastaid, et see mingi Rumeenia liiga isegi, okei, okay, Rapid on muidugi väga suur klubi, nii et see ei ole klubi, kus oleks häbi mängida, aga et ma loodan, et sealt aina edasi, et noh, päägin täpselt ongi see, et ta saaks nagu regulaarselt mängida ja püsiks terve, et see tase on seal väga-väga kõrgena, et okei, okay, võibolla mingi päris seriaasse välja ei purjeta enam, aga väga korraliku karjääri annab ikka ehitada veel. Ei, käit on tubli ja ma lihtsalt hoian pöialt ja no, tegelikult salamis ma loodan, et ta saab suht kiirelt järgmise sammu kaastuda, sest et mingi hetk ta lihtsalt kasvab sellest Rumeenia liigast üle. Aga noh, eks Eesti jalgpallurite puhul alati ja tegelikult ta elas üle selle uue treeneri ka. Ta on uue treeneri käel ka koosseisus, nii et see, vaata, see kriitiline murdepunkt sai ületatud tema puhul. No super. Ja tegelikult mul on hea meel ka Märten Kuuse üle, kes koondises ei ole seal, noh, lihtsalt põhjusest, tal on vigastus on ju jälle nagu alati. Aga Märten Kuuse üle mul on küll hea meel, et taustatöldes ma ei oleks oodanud, et ta on nagu see top 3 seas välismängijate top 3 seas oma nagu mängu, oma tulemust, oma panuse poolest väga super. Ja klubil hakkas ka ju pärast seda hakkas korralikult minema, et noh, kui fännid korra külas ära kest. Ja, noh, nii see jalgpallis käib teine kord, et millal te Nõmmekalju fännid, millal Nõmmekalju fännid Nõmmekaljule külla lähevad? No, Florale kaotame, siis vaatame. Okei, okay, aga lihtsalt kiire ülemeek veel sellest, et nagu välismängijatest Sinjavski endiselt pingil põhiliselt ühe korras. Et ja. Vahepeal mängib, vahepeal mängib. Ma arvan, et ta võib isegi Eestisse tagasi tulla. Mul on no, Sinjavski ongi täpselt see, et kelle puhul sa näed ka seda, et see, tegelikult see potentsiaal on meeletu, et olla selline äge ääre ründaja. Ja siis Tšehhi seal tagumis otsas, noh, ma ei tea, mis seal ei klapi. Et, tema puhul ka nagu on, okay, ma tean, et tal on väga suured puudused ka jalgpallurile, aga tahaks ikkagi, et seal ma nagu näeks ka, et võiks nagu väga kõrgel tasemel jõuda, et aga noh, pole praegu. Ja. Ennegi nähtud, kuidas ühe liigutusega mängijad on saanud staarideks Ari Enro Ben on ju.
Rauno Sappinen. No. Ei ole see algus on roosiline. No kui me siin jälle alustasime selle projektiga, siis nagu väga ei kahenud selles, et ta seal läbi lööb. No õnneks ikkagi mängib veel, aga jah, mitte kindlasti selles rollis ja selle panusega nagu ta ise loodaks. Ja ma arvan üldse pingile jäätud. Ja Eesti koondis loodaks, et noh, see ongi see jalgpalli võlu ja valu, noh, toodi kuradi kohalik legend asemele ja nii käib jalgpallis. Et, aga see ongi sulle proovikivi, mine tõesti näita, et sa oled parem. Jaa, okei, muidugi lihtne öelda, kui teda pannakse võibolla valale positsioonile, aga ma ei tea, aga see ongi elu. Keegi kanna sind seal kätte peal. Jah, kui ta ikkagi seal tipus oleks nii hea, ja siis noh, ega teine mees üle ei tule võtta, et algul paar mängu väravati tulnud kohe ja... Ah, Rauno, üle, haibiti sind üle natuke. Ei haibitud, mees on ülikõva lihtsalt. Tundub, et karjääri planeerimine juba õnnestus. Mõned tiitlid oleks mind vähem anda, näiteks Premium liiga parim mängija. Aga okei, see selleks. Henri Anier skoorib vaikselt Tai liigas. Ma isegi, me hiljem tuleme selle juurde, mis, keda me näeme põhikoosusega. Ma isegi näeks teda mängimas, ilmselt isegi mõlemad mängud. No ta on ju hetke ainuke ründaja, kes meil... Kes skoorib. Sest ega Robert Kirst on ju ka Levadias langenud pigem varumängijaks. No okei, Robert on küll skoorinud. No ma ei tea, Pärnu vapruste vastu midagi, kui palju see määrab. Pärnu vapruse vastu ma võiks ka Levadias järgis põhimõtteliselt skoorida. Jah. Mina lubasin ka Flora eest Kuressaare vastu taga nulli. Ei, no nüüd Kuressaare vastu on raskem, kui Kuressaare tudam. Ja Karol Mets on ka selline, kes alguses tundus, et läks sinna, oli põhikoos, aga seal vist see mees oli vigastatud, keda ta asendas. Tead, seal on nagu huvitav, seal roteeritakse väga tihti keskaitseid, et mis väga tavapärane jalgpallis ei tundu olevat. Et viimase mängu on nüüd küll Zürich kaotas 0-3, et eks ole näha, kas järgmises mängus Mets on tagasi. Et... Oleks aeg küll. Üks asi, mis ma tahaks Metsa puhul öelda, et ma tegelikult väga ei põjade pärast. Mulle ikkagi tundub, et seal on vist üks noor keskaitse, keda valmistakse müügiks. Just tema nagu sinna alale. Et ma tegelikult Metsa pärast ei muretse, peseta nagu päris lõdvaks ei jäta seda asja. See hooaeg ka näitama iga mäng, mis ta väljakul on, kui ta suudab ennast nagu, noh, heast küljest näidata. Küll ta mänguaega saab. Ja no, ta mängib ikkagi selgelt ju kõige tugevamas klubis ja liigas meie konstantsest, et loomulikult kõike head. Lihtsalt võib olla enda Bundesliiga juttudega saab natuke hobuseid hoida, aga üleüldiselt soovime kõik head. Ma tegelikult selles mõttes ei põja. Ma isegi põjaks Sapini pärast rohkem kui Metsa pärast praegu. Jaa, ei kindlasti. Vot, ja no Eesti mängijatest väga nagu ma ei peataks, selles mõttes, et noh, tore, et Klaav on tagasi. Ilmselt Igonen on põhiväravaht, on ju. Eeldada võib. Kuigi ma ei tea, ma ei kujuta ette, kuidas Igonen, ma ei ole nagu ühtegi videot ega midagi näinud, ma ei tea, kuidas tal nagu üldse läheb seal. Noh, ma tulemus ei ole, noh, kolm mängu on ta nüüd mänginud seal, viimati võitis 4 tükki tagant välja. Et... No see teine kord ei tähenda midagi. Ei, see ei pruugi tähenda, et noh, jah, ma pole isiklikult ka pilti näinud, et... aga noh, võibolla nagu sa tead, ma ise Igoneni kõige suurem fänn ei ole, et... No aga, jah, noh. Aksolu või Valner või? Valnerit ma ei luba panna. Mina nendes selles nimekirjast paneks kindlasti Aksolu väravasse. Aga ma tean, et Igonen töisab selles mõttes. Ma arvan ka, et kõik selles ei ole küsimus. Kui ta just vigastada ei saa, nüüd, mida ma loodame, et ei saa. Või noh, tänapäeval on veel ju korona ka, millest me oleme sujuvalt siin unustamas vaikselt. Et sellised probleemid võid ka tulla. Oota, kas me läheme nüüd üle siis meie eeldatavasse koosseisu või? Kuule, jah, räägime siis sellest, kuidas me lähtume, kas nii nagu me tahame või nii, kuidas me arvame, et Häverli on? Mul on kusjuures paar vahetust ainult, mida ma arvan, et minu ja Häverlil oleks, no olekski, jah, äravaht oleks mul teine ja siis oleks... No aga alustame siis meie, noh, algu 11, mis kuidas meie peale läheks, alustame väravaist. Kuidas Mario läheks? Ma saan aru, et Aksalu. Mina läheks Aksaluga. Võt, mul on raske hinnata, võtta, ma ei näinud, kuidas igame mängis, siis on nagu, aga noh, üleüldselt, eks ta ilmselt väga palju juurde ei ole pannud tule oma tasemes ja ega väga ta langenud ka ei ole. No minu jaoks Igonen probleem on see, et tal on ainult üli head reaktsioonitõrjed, muud elementid minu jaoks on nõrgad, noh, välja tulekud, jalaga mäng, üles ehitus, noh, okei, okay, loomulikult me seal Küprost ilmselt mingi nii-öelda oma poolel ei suru, et me seal värava või nii-öelda jalaga mängu kõige rohkem vajame, aga noh, elementaarselt ikkagi tahaks nagu näha, et pallid väljakul oleks. Okei, no tead, ma ausalt, et vahet ei olegi. Teeme nii, et ma nõustun sinuga. Teeme nii, et tribüüni esiväravaht on Aksalu, aga minu jaoks laias laatus ei ole väga vahet. Selles mõttes, et teine ei ole, et noh, muidu oleks kindel valik.
Okei, teeme selle kolme keskkaitse teema ära. Jah, no me okay, nagu hästi mängib. Nüüd. Kes sul oleks? No minul oleks Tamm Metsklaavan, oleks minu valik. Ja ma arvan, et... Ma arvan, et see hakkabki nii olema. Aga lihtsalt mõtlen seda... Kes on see vasakpoolne seal nendest? Jah, ma seda nagu üritangi siin paika panna, et mul ei ole meeles ühtegi korda, kus Eestil oleks kolmesest kaks vasakjalgset mängijat taga, et... Aga kuidas sa jätad Klaavanit ja Metsa või Emba Kumba vahetsest? Ma ise eeldan, et ta, Mets mängib keskmist, Klaavan mängib vasak poolset keskkaitset. Ja Tamm on parem poolne või? Ja, kas Tamm veits nagu ta keskmine? No teoreetselt jah, aga no, Metsa ka sa ei pane parem poolsesse keskkaitsesse või ma ei tea. No, miks pane. Mitte? No see ei ole ju nagu nii halb ka teda see parem jalg. No eks ole näha, see on selles mõttes minu jaoks on küsimus, jah. Et siin ma ei oskagi nagu öelda. Aga samas kui ühte neist pingile jätta ala Karol Mets või Klaavanit? No vaata, meil ongi valikud ju. Pürg, Luka, ja Paskotsi. No kes neist kolmest oleks siis? No esimene valik mul oleks nendest Pürg, aga no ega see mingi... Ma arvan, et Häverli jaoks on esimene neist Paskotsi kusjuures. Ja varasemalt kindlasti oleks, aga kui ta võib-olla pole kõige paremas konditsioonis. Ja, seda me jah, seda näeb treener muidugi ja. Rohkem. Et muidu ilmselgelt Paskotsi, jah, kui nüüd eelmise aasta Paskotsi võtta, siis kindlasti Paskotsi. Kuule, aga Pürg pole üldse alasti alustanud. Et, ei, ole, on... ei ole. Selles mõttes ma olen nõus, et ta on oma asjad väga hästi ära teinud, aga no lihtsalt Pürg ei ole kindlasti ka mul lemmikmängija. Tulenevalt ajalaste. Mis küll põhjusel? Kas sa võiksid palun ajalooliselt tagasi minna ja selgitada inimestele, miks Pürg ei ole sinu lemmikmängija? Kes ei tea, siis pange Google'isse Pürg Reetur. Võib-olla tuleb midagi vastu. Okei. Okay. Poolkaitse. Ah, võtame ääred. Jah, ääred. No wingbackid. Mul vasakul Artur Pikk. Ma arvan, et see on suht safe pakkumine. Kuigi ma arvasin, et mingi paar aastat tagasi, et see positsioon jääb siin jauskile, et vasakpool meil võiks nagu ründavam olla. Aga hetkel ma arvan, et Artur Pikk ja paremal on Äberli lemmikmees Sander Puri. Ma arvan, et see on nagu tema valik. Ise ma paneks küll Lilanderi. Et, aga ma paneks ka Lilanderi, kus üles. Ma ei tea, miks sa teil Purit sinna peab nagu vägisi tokkama. Aga miski pärast, mis on väga üllatav, et kui muidu me nagu, oleme nagu koonsreenetel näinud, et nad väga, väga tihedalt eelistavad nagu Flora mängijaid, siis Lilanderi puhul tahaks nagu öelda, et võib-olla on tegemist mingi Levadia staatsuga mängijaga. Et, väga kahtlane. Lilander eelmine aasta euromängudes minu mõttes super hästi. Ta on üks parimaid, ja, super hästi aine. Aga ega eelmine aasta me ei näinud ka Lilanderi väga nagu mängimas. Ja, et, ma ise ka imestan, miks nagu Lilanderi, kes on kelle nagu loomulik positsioon on see wingback parem kaitse on ju, et temale eelistakse Sander Purit, kes tegelikult ei kuulugi sinna. Aga tead, nüüd kui Klaavan on tagasi, võib-olla nüüd muutub, et ma arvan, et tegelikult mis võis üks põhjus olla, et ta tahtis kaitse liini. Tahtis kogemust juurde, eriti kui see Paskotsi oli kevata veel väljakul. Et nüüd, kui meil Klaavan on keskkaitses tagasi, siis võib-olla see võiks nagu üks määrav fakte olla. No seda, selle, tead, mida peab veel arvestama, et on tegelikult kaks mängu ja seal on vaata see ka, et ja nad ei tule nagu nädalase pausiga, vaid viis päeva, et seal peab ka ju treener natuke arvestama, et võib-olla mõni mängija kannatab ainult ühe mängu või mõni mängija on keegi ka kaks mängu, et seal ma arvan, see aspekt on ka päris oluline. No me praegu räägime esimest mängust muidugi. Jah. No nii, sul olid samad valikud või mis valikud sul on? Ei, ma paneks raudselt Lilanderi paremas. No ja vasak oleks minu jaoks ka Artur Pikk loogilisem valik. Kuigi noh, ma lihtsalt arvan, et Sinjavski ei ole praegu vormist ei ole eriti piisalt mängida saanud. Ei, kindlasti jah. Vot, ja siis on kolm keskpoolikut või on neli keskpoolikut või kuidas? Tavast on ju kolme keskpoolikut. Jah, kolmega ikka. Et, no ma ei tea, kuuest ilmselt, noh, selles mõttes tavaolukorras oleks Kreida, oleks naerutatud sinna. Aga noh, tema puhul me ka võtta ei tea, mis seisus ta täpselt on. Aga noh, eeldame, et ta on korrekult treenib praegu ja on mänguvormis, siis minu kuue peal on Kreida, noh. No ma ka ei oska midagi parema. No ma jälle oletan, et Kreida on piisavas vormis, et need kaks mängu ära kesta, siis ma panen sinna Kreida. Kui on midagi, mis nagu takistab tal piisavalt mängida või tervet mängu, siis on natuke keerulisem. Ja näiteks, mida Flora on teinud see aeg, on nad ju Kostjat veits madalamal nihutanud. Ma arvan, et Häberli ei lähe muidugi selle peale välja. Aga see on nagu ka üks variant, et Kostja veits sinna Pirloks teha nii-öelda on ju. Ja tema ette panna näiteks Miller ja Käit? No Kostja on pigem nagu kaheksa peal ikkagi rohkem mänginud, et Soomets on seal kuue peal olnud, et ma arvan, et... No siis Soomets on kuus, Kostja kaheksa, aga... ai, no Käidi ma ei saa välja ette, ma ei saa Käidi. Käidi ei saa kindlasti välja, et no selles mõttes Soomets, ma arvan, et siis tuleks üdagi teistmoodi mängida, et Soomets on ma ikka kalkkohtsus näha ei tahaks, et võib-olla isegi siis Käit tõmmata kuue peal ja Miller. Saaks raiskemine. Saaks raiskemine, ma olen nõus.
aga selles mõttes, kui Greida ei mängi, siis ma tegelikult ühtegi head kuute siin nimekirjas ei näegi. Ühesõnaga, Greida, Vassiljev, Käit on minu ideaalne kolmik, kui nad on vormis. Ma loodan, et Greida kestab ära lihtsalt. Ja, sest Greida tegelikult on okei, ta on enda positsiooni mängib välja. Ja üldse ma tegelikult Greida puhul ma üldse arvan, et tema on see... Et tal on hästi suur potentsiaal. Ta on nagu sellises positsioonis ja ta mängib selle nii hästi välja, et tegelikult võiks päris kaugele jõuda, sest see on selline, vaata, mäletad, kui Real Madridis oli staaride unnik ja see oli selline vend nagu Claude Makelele, kes tegelikult, tema oligi see kõige tähtsam lüli, kes tegi selle mustade ära, et staarid saaksid hiilgata ja kui see mees maha müüdi, siis tegelikult staarid ei tallas, aga mingi oluline lüli ei puudu. Et Greida on tegelikult on see oluline lülivõistkondas ja ma loodan, et ta satub kunagi ka kõrgemale tasemele mängima. No, ta peab natuke muidugi seal oma sõpruskonda vaatama nii, aga... Selleks on õnne vaja vaata ikkagi, et suuke lõhkuv mängija saaks läbi lüüa. Et, ma ütlengi, et Nõmme Kalju näitelgi, et Reginald minu hinnangul väga kõrge mängija on olnud, aga noh... Aga Nõmme Kalju. Aga mitte mingi karjääri pole vaata, et noh, teine kord on jalgpallis nii, et kui... Teinekord, muidugi ma olen selles mõttes nõus, aga ma lihtsalt räägin, et tema see potentsiaal on kõrge. Ma olen nõus, see on väga kõrge. Okei, me oleme, eks siis Greida, Vassiljev, Käit on ideaalne kolmik ja ründajad? No kahe ründajaga, ütleme selles mõttes, mul on nagu kaks varianti, et võibolla, Sapineni ma paneks nagu kindlasti ikkagi sisse, et ma arvan, et teda ei saa nagu välja ette, et sõltumata sellest. Ma paneks kindlasti Anieri sisse. No minu selles mõttes praegu mul on kirjas siin Sapinen Anier. Ei, ma arvan, et see on loogiline. No Sorgat ma ei paneks sisse. Otsit. Ei, Sorgat kindlasti mitte. Ja Urmas Kirs. Joo, Urmas Kirs on juba üle läinud. Robert Kirs, teda ma ka ei paneks. Ja Senjofi, Senjof pole kunagi kevadel heas konditsioonis. Ta pole ikka mänginud. Aga mis oleks minu teine variant, oleks üks vale kümne, vale ääre, ründaja segu, väga vabas rollis. Kas sa oled viimasel ajal football manager mänginud? Ei ole. Ojama oleks mul sees. No, ütleme, Ojama on ka ikkagi nii kõrge tasemega mängija, et keda oleks raske, oleks ikkagi välja jätta. Tead, mis ma hakkasin praegu mõtlema? Sorry, ma lasen sul lõpetada selle, aga vaata, me rääkisime, et üks äärtest võiks ründav olla äkki. Häberli võib selle peale ka minna, et Ojamaad paremale näiteks panna või vasakule vaissa võrsa vaata ühe ja üks äär on nagu kaitse või teine on ründav. Ei, ma saan aru, mis sa mõtled, et absoluutselt tegelikult see peakski nagu idee olema vaata, et olekski tasakaal ründaja ja kaitsemängu vahel, aga Ojamaad paremal mulle väga hästi ei tundu ja no vasakul ma ei tahaks pikka hetkel välja, et sest pikk selles wingbacki rollis Levadis on hetkel väga hea olnud minu arvates. Okei, ja sa võid oma mõtla. Aga hea, et Ojamaa olekski suukse hübriidrollis mu seal teisele ründajana, kus tõllerdaks igal pool ringi, et ja football manageri ma mänginud ei ole ammu. Okei, no ma arvan, et ta läheb lihtsalt kahe traditsioonilise ründajaga Anier, kes on selline väits jõulisem ja Sapinen, kes on natuke mobiilsem, kes avaneb, kes finisheerib on ju, kes... Aga vaata, selle formatsiooni probleem ongi tegelikult see, et õigete ääre ründajatel tegelikult ei ole kohta selles meeskonnas. Sul ei ole neid kuskile väljakule panna, et noh, et Ojamaa on küll väga hea töövõimega, aga noh, kas need kaitseomadused ikkagi on nii head, et sa saad panna teda välja. Võibolla sellise kääbusriigi ja siis meie taseme, nagu Küpros võibolla isegi on, et võibolla seal isegi saaks, aga noh, mingi Belgia vastus ei pane Ojamaad sinna wingbackina. Kõrt, ma mõtlen, et kas nagu kääbusriikide vastu, ma loodan, et meil ei tule seda võimalust seda näha suvel, on ju. Aga kääbusriigi vastu ma arvan, et peaks nagu vähe ründavalt hästi mängima, siis peaksid need ääred olema väga ründavad. No Magnus Pärsson võib rääkida, kuidas San Marino vastu. Oh jumal, ära tuletamale meelde neid aega 0-0 San Marinos. Ma ei tea, see on see kuldne fond riikidest, kes ei suutnud San Marinot konkreets mängus alistada, see oli kohutav. Aga ausalt öeldes ei ole üldse paha koosseis, mis me siin kokku panime ju. Ei ole. Ütleme niimoodi, et okei, ole klubiliselt, kui sul ikkagi võib-olla mingi Tartu Tommekaga vastu vaatab, seda kõige hirma aretam välja ei näe, aga ma arvan, et foon on tegelikult mängijatel hetkel hea. Enese kindlus on tagasi, usutakse treeneri plaani, varasemalt on eelmise aasta näitel on päris hästi välja tulnud, et ma ei näe nagu ühtegi või väga suurt põhjust, miks me peaks ebaõnnestuma. Ainuke murekoht on tõesti see, et meil on ainuke ründaja, kes lööb tai liigased ka ära vaidud, kes need pallid ikkagi võrku, vabandust, Käit muidugi ka, et Käit... No jah, aga ta teile otsane üles, on ei ole seda. Jah, aga tema keskpoolikuna ikkagi on Eesti koondisest juba nii palju löönud ja ta on võimele lööma, et tema otsa saab kindlasti vaadata, kui ründest ei tule. No kuule, Kostja on ka meil veel.
Jah, tõsi muidugi. Tegelikult on nagu selles mõttes... Tegelikult meil on ju väga... Nii naljakas on mõelda, kui Oste vaata, ta nagu iga aasta lihtsalt tõestab ennast ja ta on lihtsalt kogu aeg üks parimaid mängijaid. Kuule, aga vaata, kui 2024 pidi meemile minema, sinna arvasid, et me ei lähe siis, et 2028 äkki lähme, kas lähme Kostega või lähme ilma Kostjata. Kostja, Krugloft oma pappi tagant ja... Sest tegelikult mina olen ju pikki aastat juba nõudnud, et lõpetage need Kostjad ja Senjofid ja purid ära, et teeme roorenduskuuri, et valmistame selle meeskonna ette nagu 2024 EM-iks aine. Kuule, me ei saa sinna raun maha, mida sa ütled rahulikult? Ma ei saa rahuneda. Koondises pead mängima need, kes on paras ja kõige tugevamad. Ja see, kas ta... Ühelt poolt nõus sinuga, teiselt poolt sa pead natuke ikkagi ka vaatama tulevikuna. Ei, muidugi sa pead tuleviku vaatama, aga need mängijad nagu peavad piisavalt hea tasemega ka olema. Et see ei ole nii, et kuule, et võtaks selle, ma ei tea, vetkaliselt Rooma U18, kui ta ei tase ei vea välja, siis ära kutsutada. Ma olen nõus, aga vaata, muidu ongi jälle suuke case, nagu kui Ooper lõpetas ära. Lõpetas see piiroja ära. Meil on nii suuga auk sees, keegi pole kunagi mängis seal hakkama ei saa vaata. Kui sa natuke enegi tilgutaks neile midagi, et seda kogemust rohkem ja seda... No mis sa arvad, kui sa, kas see, et sa praegu Šapovalovi näiteks kutsud, ilmselgelt tema aega hakkab koondis mingi 6-7 aasta pärast olema, kas sa arvad, siis ta hakkab parem mängima selle pärast? Ei, kuule, Šapovalov on ju hetkel juba 18, ta peaks hetkel juba koondise ukse lahti. Ma mõtlesin, et sa ütled, ei, Šapovalov on juba praegu Flora mängija. Ei, Šapovalov on praegugi ju Flora tuubli mängija juba, et no selle pealt koondises ei saa. Jah, vara veel. Ei, ma ei tea. Ma selles mõttes, jah, sa pead alati tuleviku vaatama ja ilmselt koondise peatreener, kui Eesti jalgpalliliidu töötaja sisuliselt on, ta peab ka nagu selles mõttes tuleviku vaatama, aga koondises pead ikkagi mängima või vähemalt sa pead kutsuma koondisesse need 26 või 25 parimat mängijat ja nendest mingisuguse võib-olla kompoti tegema. Okei, mõni lepime kokku siis konsensuse. Okei, 1-2-3, okei, võib-olla 1-2 sa võid avantsina neid kutsuda, aga nagu nad pead selle mängu aegagi välja teinima. Ja ei, seda ma ei mõtlegi, et me mingi hetkel võtame siin uus etsis koondise, A-koondise nimekirja alla, et seda loomulikult mitte. Aga natukene, ma tahaks hetkel näha ikkagi tõesti, et meil oleks nagu sellest Paskotsi põlgkonnast oleks nagu mõned mängijad veel siia juba lisatud. Okei, küll nad tulevad ära mõned. No nad tulevadki siis, kui nad on alati noored 27-selt, et siis on kõik veel ees. Okei, kiire ennustus? No ma ennustan aegus juures, kes võib-olla mind teab natuke, ma spordi ennustamisega tegelen. Ma annan sinu panustamissoovituse hetkel, et see võib küll selles hetkeks muutuda, kui mäng üles või see episood üles läheb. Aga täna hommikul sai veel Eesti võitu hinnaga 2.53, et... Mina panin oma rahad peale, et ma arvan, et see on päris hea panus. Meie, kes me isegi, meil ühtegi sponsorit isegi Kihlvee kontorist, aus südamest soovitus. Ja. Et ma reklaam ei tee ühelgi kontorile, et otsige ise, et sarnase hinnaga praeguse hetkel saab nii mõneski. Nii, et sa ennustad, et Eesti võidab esimese mängu. Ma arvan, et Eesti võidab ja õige turuhind oleks 1,9 umbes. No teadkud, mis ma arvan, et mäletad, episoodi algus ma rääkisin, et ajaloo nagu see... Üleilmine valiksari lõppes 1-0 meile, 0-0 võõrsil. Ma arvan, et midagi sellist võibki juhtuda. 1-0, 2-0 kodus ja mingisugune 1-1 või 0-0 võõrsil. Ma arvan, et midagi sellist juhtub. Ma tahasin ka öelda, 1-0 kodus, võõrsil lähme 1-0 ette, siis 60 lööks 1-1. Ja siis me närvitseme. Ja siis natuke saab igistada ikkagi. Ma arvan, et midagi sellist. Jah. Aga välja me ei langa, et... Ja. Ma arvan küll. Ja tegelikult, mis ma tahtsin öelda, et nüüd on nagu ilmad, vähemalt selle ajal, kui me salvestame ilma, jumal hea, loodame, et läheb veelgi paremaks, kraadid tõusevad, et tulge staadionile. Jah, pluss piiranguid ei ole, et saab selle maja täis panna, et näitame laskesuusafännidele, et... Näitame kõtte laskesuusafännidele. Et 6 tonni minimum, alla 6 tonni taha näha. Ise ma kavatsin küll minna. Ja loomulikult mina ka kohal ja südamlik soovitus, et tulge aidake Eesti poistel tähtis võit koju tuua. Vaata, kui mul premium liigas on võit see probleem, et mul ei ole nagu seda kindlat klubi, kelle poolt fännata. Mõnikord on suht nüri seal erapooletult istuda, külmetada eriti, kui sa üks ei ole keegi sõpradest ka paras hea, kui ei taha tulla, mis on mõistetav. Siis on nagu võits nüri, aga Eesti koondist on küll selles mõttes, et noh, seal on obvious, kelle poolt olla. On, et noh, siin on nagu motiiv olemas ja ma ei tea, pilet ei ole ka vist väga kalli, mingi kümpa on, ma arvan. Jah, taskukohane igatahes. Absoluutselt, et seda kindlasti me soovitame kõigil mängule minna ja karjuda hääl pehmeks nii-öelda. Aga
aga olemegi vaikselt jõudnud. Soovime Eesti Koondisele edu ja tuletan meelde paar asja. Kõigepealt Karl Mööli episood, mis oli eelmine. Särgi loos kestab veel nädal aega väga lihtsad tingimused. Subscribe meie kanaliga ja kommentaari küsimus Karl Möölile. Väga lihtne loos. Kus juures ma vaatasin, et mingi hull oli küsinud juba, et mis Mööli lemmik värv on. Ta nimi algas M tähega just. Ja tegelikult üks väga tähtis teadanne veel, et see veel ei ole kindel, aga suure tõenäosusega me proovime enda Telegrami kanalis teha midagi audiostuudio moodi laadset asja, et lähim info siis, või noh, rohkem infot siis, kui see sündmus lähemale tuleb. Proovime siis midagi sellist teha ja ülejärgmise episoodi salvestame kohe pärast võõrsil mängu emotsioonide, nagu värskete emotsioonide kohatab, mis saab. Seda saab ka laivis tegelikult kuulata, kuidas me salvestame. Võt, see on siuke tähtis teadanne. Ja ongi kõik. Selles mõttes teiega olid Ivan ja Mario. Aitäh, et kuulate meid. Liituge meie kanaliga Telegramis ja YouTubis ja aitäh. Olge mõnusad, ongi kõik.